Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Ингье алай вахтунда чи райондин центрдилай Цмуррин хуьрел хъфидай рекье ремонтдин кӀвалахар кьиле тухузва. Квез виридаз малум я, и рехъ акьван пайгарзавачир, ахпа алай вахтунда гьяркьуьн ийизва ва хейлин кӀвалахар ийизва. Инал техникадин кьве единица гьелелиг кардик ква. Зи суьгьбетчини Махачкъаладай атанвай работникар я. Салам алейкум. Алейкум. Как вас зовут? Шейх Ахмед. Аллах в помощь. Тяжело вам дается? Ну, как видно, жарко же. Ну, скажите, чем в день заняты? Сколько вы успеваете делать, чистить дорогу? Или... Ну, бывают трудные места, бывает легко за 500, за 600 метров вот так. Можно за километр, где легко, вот так вот. Тяжёлый грунт попадается? Попадаются камни, как видите, большие бывают. Так все условия созданы, да, для нормальной работы? Да, созданы. Что за организация у вас? У нас организация, мы с Гудермеса приехали. С Гудермеса приехали, да? Да. Раньше вы сталкивались с такими работами? Да, сталкивались. У нас тоже горы и большие камни тоже есть. Сталкивались. К какому сроку собираетесь закончить работу? К сентябрю. К сентябрю, да? Да, должна быть асфальтирована к сентябрю, по-моему. А мы через месяц, это, грунтовые работы закончим. Завершаете, да? Да. Ну, ещё раз, Аллах в помощь. Спасибо. Спасибо всем. Гьуьрметлу юлдашар, ингье чун атана Цмуррин хуьруьнни ва Гачалрин хуьруьз физвай рекьин къекъуьндал агакьна. Исятда чун акъвазнавай чка Гачалрин хуьруьз физвай рехъ я. Чаз аквазвайвал, неинки са кьилди Цмур хуьрел физвай рекье, гьакӀ и Гачалрин хуьрени рекьин ремонтдин кӀвалахар кьиле физва. Исятда зи суьгьбетчи Цмуррин сельсовет муниципальный поселениедин кьил Алибекова Раида Алибековна я. Квез салам алейк, Раида вах. Раида Алибековна, Цмуррин хуьруьн тӀвар неинки са Шайдаеври, гьакӀ Алибек Фатаховри, гьакӀ Зиявдин Эфендиеври ва ихьтин цӀудралди маса рухвайри машгьур авунвайди я. Къенин юкъузни цмурвияр ихьтин еке дамахдивди яшамиш жезва, вучиз лагьайтӀа югъ-къандавай хуьре ихьтин хъсан аваданламишунин кӀвалахар кьиле физва. Заз куьне санлай къе вуч кӀвалахар ийизва, гьикӀ ава къе хуьруьнвийрин гьал? Чухсагъул гаф гуна. Цмуррин хуьруьн администрациядик, чаз виридаз малум тирвал, акатзавайди пуд хуьр: Цмурар, Ичинар, Гачал хуьр. Цмуррин хуьре чна гьамиша, им са лагьай сефер туш, са шумуд лагьай сефер чна лугьун авунвайди я, гзаф машгьур инсанар акъатнавайди. Гьабур чи Цмуррин хуьруьн тӀвар машгьурнавайди вири Дагъустандизни, Россиядизни. Гьабурукай сад тӀвар чаз кьаз жеда Шайдаеврин хизанди. Алай вахтунда квез къведай рекье акун жеди, Касумхуьрелай Цмурдал кьван рехъ ремонт ийиз ва асфальтировать ийиз башламишнавайди. И кӀвалахар гьабур кьилиз акъудна кӀанзавайди я до 1, 1 лагьай сентябрдалди, куьтягьда лагьана гафни ганвайди. Кьве варз ма мад. Гьадалайни гъейри чаз авайди мад хуьрер, за ина лагьайвалди, Ичинарни Гачал хуьр. Гьабурун рекьерни фадлай чӀуру гьалда аваз, дагълух хуьрер я, марф къвей вахтунда квай руг тухузва, къванер арадал къвезва, рекьер чӀур жезва. Гьаниз килигна чна алай йисуз чаз районный руководстводи куьмек яз дорожный фондунай выделить авунвай 500 агъзур манат пул. Гьа пулунихъ чна авуна, как положено, вири тендерар вири авуна, алай вахтунда башламишнава рехъ ремонт ийиз Гачал хуьруьзни, Ичинизни. Исятда квез акурвал вегьезва гравий чӀуру чкайриз вири. И хуьруьн къеневай рекьизни са вил язва чна, гьа рехъни са гьалдиз арадал гъизва. Исятда идалайни гъейри къе ингье накь кьве югъ башламишна, 29-лай. Накь башламишна и чи Гачал хуьруьн рекьиз уже вегьенва гравий. Пака башламишда Ичинрин рекьиз гравий вегьез, гравий вегьез. Ахпа муькуь къалай башламишда планировка. Дуьзариз. Гьелбетда, халкьарикни гзаф ам квай тир, къал квай тир, рекьер чӀуруз лугьуз. Чизва чи гьукуматди гьалар писзавайди, финансовый такьатар авачирди. ЯтӀани чаз исятда чи район руководстводи куьмек авунва, Нариман Шамсудиновича вичивай жедай пул чаз такьатар пулунин ганва. Исятда халкьари чпи шад хьанва рекьер ийиз лугьуз. Им рехъ гьелбетда сад лагьай шефер кӀанзавайди. Вучиз лагьайтӀа основной инсанар связанный райондихъ галаз, райондихъ галаз, маса Россиядин шегьеррихъ галаз, постоянно рекье жезвайди. Инсанриз, инсандин дамарар хьиз лугьуда. Инсанриз гзаф хьанва, транспортдин алакьунарни авазва. Улакьар хьанва. Гьабур авай куьне абуруз рекье постоянно рекьик машин ква. Машин квай куьне рехъни кӀанзава. Рехъ авачир квез чизвайди я, гьикӀ ятӀани наразивилер жез халкьдин. Къе ингье халкьди шад хьанва и Гачал хуьруьнни, Ичинринни. Зун накь чинизни фена хтайди рекьериз чун килигна михьиз. Ахпа чухсагъул лугьузва администрациядиз, район руководстводиз и куьмек гуна. Гачалхуьруьн ичинриз не только вот и рехъ, гьакӀни Гачалхуьруьз район администрация куьмекдалди гъанва чна газни, ичинризни газдин са половина гъанва амайди я, заз чиз, гьа кӀвалахдизни чаз район руководстводи куьмек гуз хъийида, гьа кӀвалахни чна кьилиз акъудда. Чухсагъул район руководстводиз ва халкьар патани, чи администрациядин работникрин патани. Мад вуч кӀвалахар жезва, ихьтин столбаяр акӀурна лугьузва, ихьтин куьрин. Гьадалайни гъейри чаз исятда хуьруь, Цумурин хуьре основной благоустройстводин кӀвалах, экономикада, социальный рекьяй, инфраструктурадин кӀвалах хьанвай Цумурин хуьре. Цумурдал эцигзава, уже на стадии завершения авайди я, цӀийи школаяр. Современный типовой формадин цӀийи школаяр, 120 ученических мест. Гьадахъ гьабур кӀвалах кьиле тухузвайди я Шайдаев хизанди, основной Марат Магомедович Шайдаева. Гьа кӀвалах тухуз акурди чаз чизвай тир исятда вири не то что чи хуьрера, гьакӀни маса хуьрера электролинияр чӀуру гьалда авайди. Постоянно икӀ куьгьне хьанвайди я, атӀа советрин гьукуматда авай линияр я, ремонт кӀанзавайди я. Гьахьтин такьатар авачиз акуна чи Дагъустандизни, райондизни, попросить авуна чна Марат Магомед Шайдаевича, гьадагай и школадиз эквер тухудай вахтунда хуьруьн къеневай линияни дегишрун. Вучиз лагьайтӀа куьгьне столбаяр я, ярхар жезва, ктӀиз абур ава. А чаз ваъ лагьанач, исятда алай вахтунда Цумурда бетонный столбаяр акӀурзава, дегишарна уже почти куьтягьна, са тӀимил амайди, 25 штук. Гьа и акъудай столбаяр, цӀийибурни кумаза чна недавно ремонт авур тир са гъвечӀи чкаяр. Гьа столбаяр чна ишлемишда Гачалхуьрени Ичина. Гьанани икӀ цӀийиз хьанвай микрорайонар тирбур гъвечӀиз гилиг хъувунвай. Гьанра авай туш столбаяр, гьа ибур чна, цӀийиз амайбурни аваз, хъсанзавайбурни ава. Гьабур чна ишлемишда Гачалхуьруьзни Ичина. Чун договориться хьанвайди я чи ДСК-дихъ галаз, энергокомпаниядихъ галаз. Гьабуру чна адахъ галаз ийида договор, соответствующий вичи положенный формада гьабур замена ийида, и куьгьне хьанвайбур Гачалхуьруьн, Ичина столбаяр и чи ана акъудай цӀийибурухъ галаз. Чаз малум тирвал, 1 лагьай сентябрда инал чна виликамаз хабар чаз гайивал, рекьер ремонтни куьтягьдайвал има, Цумурдал кьван. 1 лагьай сентябрдиз школани ачухда лагьана ихьтин ихтилатар авайди. ГьикӀ физва анал кӀвалахар? А школадин кӀвалахар почти завершаться хьанвайди я, основной вичи зданиеди паровой отоплениени хьанва, электро, абурни тухванва, экверни, вири хьанвайди я. Исятда абуру основной тухузва дворда, двор туькӀуьрун паталди, гьа чкадин кӀвалах, авадламишун кӀанзава гьаят. Гьана не то что гьаят, ана исятда башламишнава трёхэтажный кӀвалерин, аман почти половина куьтягьнава, дарамат. И аду амани цехди, цехни башламишиз, уже фундаментар яз цехди. Гьадалайни гъейри абур ограждение элкъвена школадиз парун башламишна эцигиз. Ну, ам чарасуз я, са патахъай вацӀун ам авайди. Не обязательно вацӀун, исятда алай чи положениедиз килигай вахтунда вири школаяр истемишунар гьахьтинбур я, школаяр полностью оградитьдайвал. Ибур чпин патай паруяр эцигиз элкъуьрна, аниз цӀийиз линияр гъизва абуру аду интернетди. Онлайн интернет ам мугьим ятӀа, гьа, кабельный интернетни гъизва. Гьадакайни гьелбет хуьруьнбуру менфят къачуда, гьабурузни хъсан жеда. Гьадалайни гъейри чаз вирида чизвайди, гьа и школадин вопрос авач, в дальнейшем абуру планрик кваз маса кӀвалахарни. Абуру Цумурин хуьр образцовый хуьр ийида лагьана гаф ганвайди. Адалайни гъейри чаз вирида чизвайди Цумурда учебно-спортивный центр тир, музей Победы тир. Исятда заз ватайвал, абуру исятда адалаз июльдиз, наверно, башламишда детский площадкани эцигиз. Чна чилабуруз выделить авунва, гила башламишай кӀанзавайди зи, за чиза. Детский площадка аялар къугъвадайвал, полный, со всеми условиями аваз. Даже бассейнни квазва эцигда лагьанвайди къене. Раида Алибековна, инал куьне ихтилатна школадин абур куьтягьзава кӀвалахар, цехни эцигна саки куьтягьнава. Цех куьтягьнава. Цех только эцигна, башламишна ма. А емишар кӀанзавани халкьди? Тамай кӀанзавай емишар тушни вахкузвайди? Абуру лагьайвал, чпи ихтилат авурвал, абур не то что тамай кӀанзавай емишар. Гьабурни къачуда, но личный подсобный хозяйствояр ава инсанри чпи, салар гьабур ава, гьана авай емиш тир, маса чпи як тир, нек тир, творог тир, связанный молочный продуктарни, абур вири вуч излишка аватӀа халкьариз, гьабур вири кьабулдани чпи. Заз чиз идакай чи жемятриз пис жедай туш, агьалийриз, гьа не только чи администрациядик квай хуьрери, гьакӀни маса хуьруьн агьалийрини хкиз даватдайди абуруз, мумкинвал жедайди я, инал даже чи ихтилатар хьайи вахтунда инал Цналрин хуьруьн, гьабуру лугьузвай тир, чнани активно участвовать ийида гьа кӀвалахда лугьуз. Гьелбет, мукьвал алай хуьрер я, гьам еке ам я ихьтин. Патал фин туна жуван чкадал кьил хуьз жедай рекьер. Гьам инсанриз кӀвалахни я, в дальнейшем гьа цехар куьтягьайла гьана хьурай. Ахпа гьа исятда школада кӀвалахзавайбур ава, пару эцигзавайди, муькуьди халкьдиз кӀвалах жез в дальнейшем. Гьадалайни гъейри практика кӀелзавай аялриз. Гьа цехра гьабуру, как бы сельхозинститутдин филиал хьиз, гьана гьабуру практикани проводить ийида аялриз кӀелзавай. Ну, требованияни гьелбет чӀехибур жеда аялрин. КӀвалерни эцигзавайди я, муаллимриз эверда лугьузвайбуру, для учителей дом, трёхэтажный дом для учителей. Вири шартӀар авай, вири условияр аваз шегьердин къайдада эцигзавайди. Ну, ихьтин, гьикӀ лугьудайди, экуь мурадар кьиле аваз, ихьтин къаст аваз ийизвай кӀвалахар за инсанриз къвезвайди, гьа жергедай я квезни еке баркалла ва чухсагъул лугьуз чиз халкь патай. Квезни къе суьгьбетуна еке тир чухсагъул. Зазни мад лугьуз кӀанзава чи хуьруьн агьалийрин патай, гьелбетда, им Цмурриз тежедай хьтин кӀвалахар я. Ихьтин берекатвиле хуьре хьун, имни гьа Шайдаеври, гьа халкь чпелайни, ам я, мад чиз чаз ци патахъай, ад патахъай четинвал авай туш. Заз гьакӀни чи жемятдин патай, Шайдаеврин хизанриз, гьакӀни чи райондин руководстводиз чухсагъул лугьуз кӀанзава чпи ийизвай куьмекар, халкь патал чӀугвазвай зегьметдай. Сагърай куьн. Чан сагърай.